Tɛ̈r kɛ nɔ gaat nuɔ̱ɔ̱r ti kɔn in ca yiɛn kɛnɛ gaat nuɔ̱ɔ̱r tëë ca nä. Kä Jubɛ kɛ gaat nuɔ̱ɔ̱r tëë ca bo kä Nasir. Na tɔr gilɛ nä. Ko̱r ɛmɛ ciɛ ko̱r bi tha̱a̱ŋ na kapɛ ko̱r ŋu, ko̱r jɔrɔl ŋu, ko̱r fɛriɛŋ ŋu, kɛ go̱r kɛ ba na ku dismoral. Ko ɛ siathɛ, ɛ siathɛ jäŋä. Bɛ wä kapɛ ko̱r ɛmɛ, mɛ tɛɛr kɔn ɛmɛ, ɛ ko̱r Riek Machar. No, no, no. Naŋɛ ni ɛ wi̱i̱ Riek Machar lɔrä. Ko̱r ɛmɛ kɛ 2013 gat Machar 13 gat Machar lat ni wä bä kumɛ go̱r kä na jɔ yɔr mac. Ɛ di ŋuan bɛ la bä clear kä yɛ. Ko̱r ɛmɛ mëë nak kɛ nuɔ̱ɔ̱r door to door. Kä lar gat Machar dɛ ni na nuɔrä kä lar yɛn nuɔrä wiaa na ja̱a̱ŋ nɔ. Ko̱r ɛmɛ ɛ kam nuɔrä kɛnɛ ja̱a̱ŋ, lar jɛ yɛn ni ciaŋ, lar jɛ yɛn ni ciaŋ, lar jɛ yɛn ni ciaŋ, yɛn wuɔyɔrɔ, wuɔyɔrɔ thok jäŋ, yɛn wuɔyɔrɔ, wuɔyɔrɔ jäŋ, wuɔyɔrɔ puɔ̱ny jäŋ, cia ɛ nhɔk. Jiɔ yɛ ko̱r wuɔyɔrɔ puɔ̱ny jäŋ. Ni kɔn tekä Jubɛ wä ni ŋɛ mi wɛ kä yɛ. Wuni wuɔyɔrɔ puɔ̱ny jäŋ. A jiɛn a cia nɛn kä kuëth ɔ. Wuɔyɔrɔ puɔ̱ny jäŋ. Puɔ̱ny jäŋ wuɔyɔrɔ duth ni jɛn. Bakɔ ja̱ŋ guic lap kɔn nɛnɛ. Kɔn waya minɛ ka i̱ wä ja̱ŋ bakɔ guic. Mɔ yieen ɛ gaat kɔ mɔ li̱w gaat kɔ kä thi̱ji̱n. Ko ci nɛy ti ŋuan te pa̱ny ci li̱w kä thi̱ji̱n. Kɛ ŋua̱ bärɛ dan i̱ yieen nan i̱ ti ŋuan ci li̱w kä thi̱ji̱n. Bakɛ lɛ wä jiɛ cäŋ bakɛ col. Kɔn nuɔ̱ɔ̱rä raan amɛ cieen ni la col kɔn i̱ jɛ. Cakɔ la bo̱t kɛ nɛ ram mɛ bi na ruac kɛ kui̱dɛ. Ɛ jɛn i̱ ci ŋa ku li̱w thiaŋ. Ci ŋa li̱w thiaŋ ɛ jɛ. Ci nya lat kɔ. Ko raan mɛ ciɛ käp ji̱ na du. Ŋäcnɛ yɛ wä biɛnä. So lakin cutdɛ. Randa kɛɛl cutdɛ kä kɔn nuɔrä. Bɛ kɔn naŋ nɛ 20, nɛ kɔn naŋ 20 to 40 years. Jɛ lar yɛ. Dɔ̱ŋ ɛn dɛŋ dɔ̱ŋ cä bi te thi̱n run. But ba tɛr. Amanä gan gan kɔn. Nɛnɛ cɛ ko̱r mä nɔn man lɔrä ko̱r mä bia guiy nɛ jɛ ko̱r mä bi thuɔn nɛ jɛn, kɛ wä nɛnɛ 5 minute, 10 minute, ko̱r mä rɛy dɛn ni di nakä nuɔrä. Mä ci ciek ca inäk kɛn a gat rɛy nuɔrä. Ko̱r ɛmɔ cɛ la thuwɛ. Jɛ lar ɛ yɛn ni ti kɔn te kä Jubɛ ti kɔn dɔ̱ŋ kuɛk ŋuɔ̱n nuɔrä. Ko̱r mä ciɛ tɛr wä luny ŋuɔ̱n nuɔrä. Ko̱r mä ciɛ tɛr yi ciek näk kɛn a gat mi com ni ciek kɛn a gat. Ko̱r ɛmɔ cɛ la thuwɛ. Kä ko̱r mä ci raandiɛn mä ciɛ yɛn. Ɛ nuɔrä raandiɛn mi ciɛ yiɛn ni ciɛ käp. Kulɛ ŋuan ɔ lonyɛ. Biɛ bɛ lup biɛ bɛ la̱r kɛm ni luɔk ɔ nɛ jɛ jɛn nɛn kä biɛ luk ɛ lum mi gɔaa mi ba nɛn lat ni cuɔ̱ɔ̱ŋ. Cäŋɛ nɛ kumɛ raan kä lat kä jɛ ŋu mi käp ɛ raan ba käp raan ba wä ɣɔɔ kä jal nɛ jɛ guiy lɛɛr. Mɛ yɛ kään ca i̱ guiy lɛɛr ca jɛ wä ji̱n ɛn duun panyɛ dhɔal. Nuɔl a loc jɛ. Kuɛ jiö mëëdan cɛ jiö nuɔl lo̱k ɛ dhɔal. Ko̱r ɛmɛ ko̱r dhɔlä. Ko̱r ɛmɛ ciɛ ko̱r kä wä nɛ ŋa̱r mi yɛn kɛ ŋa̱r kɔn nuɔ̱n ti kɔn ca yɛn. Yɛn kɛ ɛ dhɔal. Ko̱r ɛmɛ ko̱r dhɔlä kɛ ja̱ŋ. Ciɛ ko̱r kä wä nɛ ja̱a̱m buɔɔr. Especially ja̱a̱m buɔɔr. Ko̱r ɛmɛ ɛ ko̱r dhɔlä kɛ ja̱a̱m buɔɔr. Liɛŋɛ ŋä gɔaa yɛn nuɔ̱n ti kɔn te kä Jubɛ. Message ɛmɛ wɛ kä yɛn ji̱ Jubɛ ɛlɔ̱ŋ. Wɛ kä yɛn ji̱ Jubɛ. Ko̱r ɛmɛ nɛnɛ jɛ mɛ ɛ dhɔal kɛ ja̱a̱m buɔɔr. Ti ca lat ɛ Kuɔl Manyaŋ mëë wee campaign. Derɛ kɔ guic ɛn ɣöö ɛŋu mëë wee kɛ Kuɔl Manyaŋ campaign. Kä ŋun ɛ wee kɛ Puɔl Nɛŋ bɔ ni Bar Gadhɛl bɔ campaign. Ko̱r mi cɛ ko̱r ja̱a̱n kɛnɛ Nuɔ̱ɔ̱r. Kuɔl Manyaŋ yuɛ campaign jɛ kɛ jiö dhɔrun Bor, bia kɛ cam mɛ jiö, bia kɛ cam mɛ ŋuɛ, bia kɛ cam mɛ thɔl campaign. Kä ɣöö na wä ŋuɛnɛ kɛ wä ko̱r. Min dee lar yɛ. Yɛn ɛ kɔn tia̱a̱ kɛl kɛ kum. Mä ji̱ ram mä mɔ ram mä go̱o̱ri ni wä ni bi mi̱th ca mi yio̱o̱ku kulɛ wä bi yio̱o̱ku cam. Gat maar ɛ jɛ ni ci nɛn kä kuëth. Kuëth walɛ gaatku. Ku ŋa̱c ɛ wä ba rɔm ɛ ja̱ŋ for life. Gaatku. Ku ŋa̱c ɛ wä ba rɔm ɛ ja̱ŋ for life. Ŋäcni nɔnɔ. Moc kɛ ji̱ moc ɛ cuɔ̱ɔ̱r ɛ thäl pä wä gaatkä ti̱ti̱. Gaatku ti bɛ kɛ rɔm. Ɛmɛnɛ pekdu. A ji̱ moc yɛ assurance ɛn thäl pä kä gaatku bɛ kɛ rɔm. Mark my word. A ji̱ moc yɛ kä gaatku bɛ kɛ rɔm. Ko cu jiɛc lɔrä wi̱i̱ ko̱r mä bi gaatku ba̱ny pi̱i̱ lap rɛt lɔrä kɛ ko̱r mä mɛ ko̱r mä ŋäc yi̱ kam nuɔrä kɛnɛ ja̱a̱ŋ. Ko̱r mä thilɛ päl. Ko̱r thilɛ päl. Ko̱r thilɛ thi̱ji̱n. La̱rkɛ ni yɛ lär ni kɔn kuɛ ja̱ŋ kuɛ ɣɔr. Naŋ jɛn ji̱n jɔrɔl, ɛ wär jɔrɔl ŋu, ɛ jɛnɛrɔl ŋa̱, ɛ wär ɛ lɔkä, ɛ wär ɛ pan gak jɔrɔl mɛnɛ, ɛ wär ɛ ji̱ kän jɔrɔl mɛnɛ. Ji̱n jɔrɔl ba i̱ naŋɔ. Kɛ ji̱n cia cɔwdu naŋɔ. Ci duɔl a rɛy ciek. Ji̱n cia mɔ. Mɛ ca cɔwdu naŋ ko̱o̱r ɛ ja̱a̱ŋ ɔ ci wä but ɛ wee nuɔ̱ɔ̱rä wä namɔ. Bi duɔl a bi rɛy ciek. Mi ruac kɛ cɔwdu. Ko ciek la ruac ji̱ cɔwdu. Yɛn mäni kɔn in cɔwkun kua̱r ci la ruac cɔwdu kɛ wäär bi jiök ŋa̱ŋ ɛ jɛn ɛ kɛ mia̱ wänɛ bɛ jiɛ dhɔr. Ko ciek ɛ jɛn tëër cuëë wurä. Ciek ɛ jɛn advisor wurä ca Kuoth. Yɛn mäni kɔn ila jiɛn yio̱w ca kumɛ dolar ɛ jiɛn yio̱w jiɛn dolar ɛ kumɛ cɛ mɛ kɛ dolar ɛ wä thilɛ yio̱w tini ji̱n kä kumɛ. Yɛn Kuoth ɛ mäni nyin ŋuan te cɔkiɛn kumɛ te de pany kɛ kua cɔkiɛn kui̱ kɛ situation. Nhɔnɔ tɔ̱ɔ̱c duel mi gɔaa nɛnɛ mi ca moc kɛ karabɛ. Nhɔnɔ tɔ̱ɔ̱c, nhɔnɔ ŋu, nhɔnɔ bɛ rɔ moc kɛ da̱a̱pnä, nhɔnɔ bɛ rɔ bɛ wä kä party, nhɔnɔ bɛ yio̱k kui̱ŋ jiɛlä ni wɛɛkɛ. Jälɛ rɛy city kɛ yio̱kɛ kä Kampala, kä Nairobi, kä Egypt, kä rol bucnä. Nɔnɔ cɛ bi la solution kä yɛn man ti kɔn in wa cɔm wa mi cɔwkun bia la rɛt. Cäŋɛ ca nä cɔwdu mɔ ci yio̱k ŋuɔk kä Jubɛ. Cäŋɛ ca nä cɔwdu mɔ ci yio̱k ŋuɔk kä Jubɛ. Gat Nyalɛw mɛ run kɛnɛ run bia gat kɛ nɛn kä kɛm. Amanɛ manɛ run bia nɛn kä kɛm. Gat Nyalɛw mɛ nɛn mɛ. Run bia man bia nɛn kä kɛm kɛnɛ ciek kɛ gatkɛ. Run la bo ciek la rɔ bi ji̱th. Nɛ kumɛ wä tɛk Gat Nyalɛw mɛ a näk kui̱diɛn. Nɛ mi cɔrɔ kumɛ dol na nɛ wä tɛk Gat Nyalɛw mi kɔla SPLM, mi kɔla SPLM diɛn. Mi ci kumɛ dol nan kɔn kui̱ kɔl ci kɔla SPLM a ji̱ ca bi nyɔ nɔŋ kɛn. Dee wä Gat Nyalɛw cɛ kumɛ dol cɛ kɔn kui̱ ca bi nyɔ nɔŋ kɛn. Ɛn walɛ mɛ kɛ rɔadɛ dɔ̱ŋ bala tɛk ram mɛ a näk kä kɔn kä rɔadɛ kalas bɛ thuɔ. After 1 week. Ca bi nyɔ nen tɛk nɛ gua gan Gat Nyalɛw tekɛ wä nɛ rial ca bi jɛ kä kɛ. Cɛ thuɔ ci li̱w ci thuɔk ɛ yio̱ku. Lakin kɔn jay wä ŋuɔt ɛ ŋa̱c kɔ raan. Nɛn tɔr gilɛ mi da̱a̱n ɛ ca nä ŋuɔt lar kɛ ciötdɛ mɛ te pa̱ny tɛk tɔr gilɛ mɛ ca nä kä Nathir lar kɛ ciötdɛ. Lar kɛ ciötdɛ tɛ tɔr gilɛ mɛ ca nä cäŋ thilɛ mɛ di̱i̱t mɛ kam kɔ gaatkɛ nɛ gaatkɛ tɛ lɔ jɛn kɔ gua̱niɛn ɛ hero. Lar kɔ jɛ gua̱niɛn nakä jɛ kɛ kɔ gaŋɛ nɛ nuɔrä. Cäŋ ba duɔ̱ɔ̱r jiö cakɛ bi pa̱r wi̱i̱ ŋa̱a̱tkɛ. Ɛ wuni cɔal tɔr gilɛ man ɛ man kɛ cakɛ bi pa̱r wi̱i̱ ma man cakɛ bi pa̱r wi̱i̱. But gua̱a̱r nan thok ɔ duɔ̱ɔ̱r ba jiö ma rɔm lɔcdu kä gaat rɔm lɔcdun. Ŋa̱ckɛ jɛ gua̱niɛn li̱wä kä Nathir kɛ ciöt ji̱ Nathir kɛ ciöt ji̱ käny. Li̱wä kä Nathir kɛ ciöt ji̱ käny kɛ li̱w kä kɛ ciöt nuɔɔrä. Gaŋɛ nɛ dhɔal nuɔɔrä. Tɔr gilɛ mɛ li̱wä. Ci li̱w tɔr gilɛ li̱w di jɛn kɛ wä jɛn ɛ gaŋɛ ni ji̱ Nathir kä rɔ̱diɛn kɛ gaŋɛ ni ji̱ Wulaŋ kä rɔ̱diɛn kɛ gaŋɛ ni ji̱ käny gaŋɛ ni dhɔal nuɔɔrä wuyɛ ni dhɔal wun nuɔɔrä wuyɛ ni dhɔal. Tɔr gilɛ mɛ tɔyɛ wuyɛ ni dhɔal. Nakä män nakä gaat mac kɛ rɛc bukɛ naath nakä män nath ɛ jɛn lo̱kɛ tɔr gilɛ. Lar kɛ jäŋ. Kuɔkɛ na thok janä kä thuk. A jɛ ni lo̱kɛ tɔr gilɛ. Tɔr gilɛ cɛ lo̱ŋ ni wun ɛ ca wen ni ɛ dhɔr tɔr gilɛ kä rɔadɛ ni dan ɛ go̱rkɛ ɛ dhɔr tɔr gilɛ kä rɔadɛ kɛ ɛ dhɔr cieŋ gilɛ kä rɔdiɛn kɛ ɛ dhɔr cieŋ thɔan kä rɔdiɛn ɛ jɛ ni yakɛ. No. Cɛ nyɛ lo̱kɛ tɔr gilɛ. Tɔr gilɛ cɛ lo̱ŋ ni ɣöö dhɔr cieŋ thɔan ɛ jɛ ni yakɛ kä rɔadɛ. Ɛ jɛn yakɛ kä rɔadɛ ɛ jɛn ɛ gaŋ ni ciëndɛ kɛnɛ gaatkɛ no. Tɔr gilɛ li̱wä kɛ ciö nuɔɔrä kɛ ɣöö nɛnɛ yan yakɛ nuɔɔrä mɛ from Jikäny to Bentiu, from Pangak to Rɛy Lɔkä. Ɛ jɛn lo̱kɛ tɔr gilɛ. Ta̱a̱ di mɛ bia kol ŋa̱, thank you Joseph. Ɛ jɛn ruac in thuɔ̱ɔ̱n ni ci gɔ̱rɛ. Bia kol ŋa̱ ɛ ɣöö ja̱ŋ cɛ kɛɛr. Kua ji̱ dhun pal piny ni kɔn tiakä Jubɛ. Nɛy ti kɔn te kä Jubɛ kua ji̱ dhun pal piny kɛ ko̱r ɛmɛ ci tuɔɔk. Guɛ jɛ ɛn Gat Nyalɛw ba wä go̱rɛ ba wä kap kɛ kap ëë ca kap nɛ Majur. Guɛ jɛ ɛn Gat Nyalɛw ba wä go̱rɛ kɛn ba naŋ kɛ nɛ Majur kɛn kɛ ba päl ɛnɔ Gat Nyalɛw. Lap kuëëth Nyalɛw. Ba wä go̱rɛ kɛn ba UN ja̱ ba UN jiök wä no̱o̱n ri̱ŋdɛ. Ba kumɛ ba ja̱ kɛn kɛ bikɛ ruac kɛ UN. Ɛ ji̱n ɛ Gat Nyalɛw no̱o̱n ri̱ŋdɛ kua̱t ji̱ dhan pal piny kuɛ bä ruac thi̱n run kɛnɛ muɔlä. After cɛ wä bia kul ŋa̱c yɛn wä rɛ ɣöö ja̱ŋ cɛ diɛɛr cɛ kɛɛr kɛ dundun. Ja̱ŋ cɛ diɛɛr kɛ wä nɛnɛ tɛkɛ jɔrɔl nuɔrä mi anä kɛ tɛkɛ thiath nuɔrä mi canä. Ja̱ŋ cɛ diɛɛr kɛ jɛ. Kɛ li̱w ceri li̱w kä jɛ ja̱ŋ ceri patis. Mä ŋot i̱ bɛ jiök wä ji̱ wä wä thi̱n wä thi̱n wä thi̱n. Ɛ ji̱n ran South Sudan wä thi̱n wä thi̱n wä thi̱n tɛkɛ kä thilɛ South Sudan wä thi̱n wä thi̱n bɛ i̱ wa ɛ bä rual bɛ ki̱r ha ha ha. Jɛn i̱ li̱w in jiök kɛ cɔl ji̱ jiök. Ha ha ha, jɛn i̱ ci li̱w jiök. Thaa ji̱ dey. Lɛlɛ ŋuanɛ bi̱i̱ na la gaŋ dey ko la wuɔc ɛ biɛ lɛ wä la. So nuɔrä gaŋ ni kɛ dey. Yɛn wä ti kɔn tiakä Jubɛ gaŋkɛ ni yɛ kɛ dɛy ja̱a̱ŋ. Ɛ yɛn puru bulut kä ja̱a̱ŋ. Bɛ la̱r yɛ gɔaa walɛ mɛ. Kɛ thok nuɔɔrä mɛ gɔaa ma jɛ wä lɔcdu. Ɛ yɛn puru bulut kä ja̱a̱ŋ. Wul cɔal Riɛk Ga̱a̱y Kok. Ɛ puru bulut kä ja̱a̱ŋ. Ɛ ɣöö bɛ ja̱a̱ŋ kulɛ gaŋ puru bulut la gaŋ kɛ dɛy mɛy ni gaŋ ni ja̱a̱ŋ kɛ gaŋ ni dɛy mɛy ni kä ja̱a̱ŋ cɛ rɔ gaŋ nhiam nath. Ku bɛ dɛy mɛy ni ja̱a̱ŋ ni bɛ kɛ gaŋ. Wur in cɔal ɛ Ŋuɛn Mɔny Tuil. Cɛ rɔ gaŋ, cɛ rɔ wä gaŋ kä wä jɛn ɛ puru bulut kä ja̱a̱ŋ la bɛ wä jɛn gaŋ ɛ dɛy mɛy ni ja̱a̱ŋ la wä ba nä ni jɛ ca ja̱a̱ŋ bi nä ba kɔn nä ni jɛ. Wur in cɔal ɛ Kɔaŋ Cuɔr Alɛ cɛ rɔ wä gaŋ ni wä nɛ ba kɔn nä ni ca bi kɔn nä ni ja̱a̱ŋ la wä kɛn tekɛ nhiam. Ɛ jɛn i̱ cia nɛn kä Gatnyalɛ Kɔaŋ Cuɔr Alɛ. Ɛ jɛn i̱ ci nɛn kä Gatnyalɛ kä Kuëë Nyalɛ. Lat ni ji̱ duɔ̱ɔ̱r lat ni yɛ thok yɛn kɔn tiak kɛl ɛ kum liɛŋ ŋä gɔaa Kɔaŋ Cuɔr Alɛ. Ɛ jɛn an i̱ ci nɛn kä Gatnyalɛ. Riɛk Ga̱a̱y Kok. Ɛ jɛn i̱ ci nɛn kä Gatnyalɛ. Jɛ rɔl i̱ diaal. Jɛn i̱ ci nɛn kä Gatnyalɛ. Ɛ ben i̱ yɛn cakɔ yɛ bi jiön nɛ cuɔr ɛ bäk. Cakɔ yɛ bi jiön cuɔr la puru bulut. Ko cia cuth wur mi cɛ duɔ̱ɔ̱r mi cɛ cuth kɛ raan mi kɛ raan mi yum bi mɛ dur yɛ cuth ciɛ la luɔ̱ŋi. Ko Gatharun cia kɛn cakɔ yɛ bi luɔ̱ŋ. Ko Gatharun cäŋ liɛp kɛ yɛ bia kɛ bia kui̱dɛ cia cakɔ yɛ bi luɔ̱ŋ. A jɛn bi yɛ luɔ̱ŋ cɛr kɛ min ca lɛ cɛr min ca lɛ ri Kuëë Nyalɛ jɛn bi yɛ luɔ̱ŋ kɛn ma jur. A jɛn bi yɛ luɔ̱ŋ kärɔa duŋ Kuëë Nyalɛ kɛn ma jur. A kɛn ba yɛ luɔ̱ŋ. Tim bi yɛ luɔ̱ŋ yɛ nuɔrä warning la lär kɛ yɛ. A jɛn duŋ ma jur kɛn duŋ Kuëë Nyalɛ kärɔadɛ. Jɛn bi yɛ luɔ̱ŋ. Ca yɛ bi luɔ̱ŋ kɛ ruac. Kuɛ ruac nyi ŋuan than a den tuaŋ nhɔk ni wun nɛ ɛ wä gaat ko̱r. Ɛ lar kɛ jɛ mäk githithni. Lar kɛ jɛ mäk githithni ti ji̱ luaak Kuɔth. Den tuaŋ nhɔk ni wä gaat na ko̱r nhɔk kɛ ni wä gaat na wä ko̱r ku gaat ken. Ɛ ti li̱w kɛ gaat rɛn ni lo̱k wä jiök gaat na wä a ko̱r lo̱k kɛ mal. Ɛ mal mi ani mi ca nööŋ mi ci nɛ lo̱k kɔn waya mi kɛ ay wä mal mi ani mi ca nööŋ mi nɛ lo̱k. Yɛn githithni wun tiɛɛr lëpkun. Yɛn githithni tiɛɛr lëpkun. Cuɔrɛ ji̱ media cuɔrɛ kɛ kueth. Warning bɛ lar yɛn githithni diaal. Githith mi ci yiëë Kuɔth jiɛn puɔ̱nydɛ is fine. Kɛ ɣöö yiëë Kuɔth la jiɛc puɔ̱ny ni nath mɔ ɛn kɛ thäm kɛ ɣöö yiëë Kuɔth la jiɛc puɔ̱ny ran cä go̱o̱rä bä ruac thi̱n. Ca ŋä luee cä go̱o̱rä bä ruac thi̱n ba lar ni yɛ lär kä wun nɛnɛ. Kɔn cakɔ go̱r ni ɣöö ba gaat nath ba kɛ nä go̱r kɔ ni ɣöö nuɔ̱ɔ̱rä bikɛ la free. Kɔn cakɔ go̱r ni ɣöö ba gaat nuɔ̱ɔ̱rä ba kɛ nä. Duundɛ cakɔ go̱r kɔn nhɔakɔ mal. Kɔn waya mi mi nyuuri guäthdu mi ca lɛl independent 2011 ca ŋa moc wujum. Ca mär jiɛn ŋa wa moc wujum kɔn muɔ̱c ŋa kɛ tham. Ca mär jiɛn ŋa ma wa moc wujum. Kɛ gaar ŋa ti ca wä nä. Kɔn waya mi kɛ wä kɛ ka ay wä kanɛ ca waya mi tɛ thin ŋa ni ya wä nä. Lar ŋa nɛ ti ca moc wujum ti cuɔkɔ pär kɛ nä tɔ ŋa nä. Thil ram mi cakɔ pär kɛ moc wujum kä gar ŋa mi cakɔ ji̱ jiöŋ wun gatdu. Ji̱n mi ci dual. A ci nyuur a ci dual ca kuɔk ji̱. Ay wut ɛn i̱ nyin ŋuan tiak kɛ kɛm ni kuɔk kɛ. Waya mi tɛn i̱ nyin ŋuan tiak kɛm ni dhɔl kuɔk kɛ. Tɛ dhɔl te ka di̱th te gɔr kuɔk kɛ. Ɛ kɛn ɛ gɔr kɛ la wa lar jiɛ kɛn kä Jubɛ. La wa lar jiɛ kɛn kä Jubɛ. La wa liac liac la wa ŋu jiɛ kɛn kä Jubɛ. La wa ŋu jiɛ kɛn kä Jubɛ. Kai. Dɔŋ. Ŋa̱c jɛ wun nɛ jiɛk ɛ cɛ mi gɔaa. Lakin la dɛn ɛ news kä wä tɛ mi ci tuɔ kä diɛw kɛ jɛ Kuëë Nyalɛw. Cu but nɛ stop. Thilɛ mi lat ni jɛ kui̱dɛ. Duɔ̱ɔ̱r mi cɛ tuɔ cɛ tuɔ kɔn diaal ban li̱w. Ɛn Kuëë Nyalɛw mi li̱w kɔn diaal ban li̱w. Thil ram mi ci bi li̱w mɛn ɛ ŋän dɛŋ yɛn ta̱a̱ America mi ti kä Australia ti ni kä ŋut ɛ bi li̱w. Lia̱a̱ duŋ Kuɔth. Mi cäŋdu ben bi wä cɛ lon ɛ ɣöö Kuëë Nyalɛw mi ca nä ko̱r ɛ cɛ li̱w ci ben ɛ cäŋdɛ kä mëë ka nä kä ko̱r mi danɛ ba rɔɔdɛ ŋu. Ma kä cäŋdɛ ben ci cäŋdɛ ben lakin ji̱n cäŋdu mɛ cɛ ben jɛ ci wä bä kɛ ɣöö yiëë yɛn dämuɔɔr mi latdä. Mi miɛnä. Mister Duaŋ mi miɛnä jɛnɛn. Mister Duaŋ mi miɛnä. Miɛnä wun nɛ a ji̱ ca näk kui̱ jäŋä kä ji̱ ca näk kui̱ gua̱n tɛ̈r. Li̱w ni kɛɛl ɛ gaat muɔɔr. Ɛ jɛn ni miɛɛnɛ. Whether cɛ li̱w, whether bɛ li̱w. Jiööni yɛn nɛ yɛn ko̱r cɛ te thi̱n, cɛ te ram mi di̱i̱t mi ca nä. Ji̱n cu pɛl. Kuëë nyal a example, kɔŋ cuɔr a la example, wurin cual Riek a Kok example, wurin cual Mabor Garamɛ kä Binti wä example, la ni gat kɔn tɔ leader. Amanä Pangak. Ti kɔn tɔ leader, jiööni kɛ warning kä kɛ wunɛ ni mɛ bi tuɔɔkɛ, ti kɔn päl. Yɛn mi ca yɛ jakä ɣöö ja̱a̱ŋ bia la prove bulut, mi ci tuɔɔk ti kɔn päl. Mi ci tuɔɔk cɛ la ciek nan cɛ jiök ti kɔn päl. Cɛ jiök mi wi̱i̱ te kui̱ mi, te ni kui̱ mi kä ŋa̱ny ni rɔ thi̱n puɔr go̱r go̱r insurance. A ji̱ muɔc kɛ insurance ni ja̱a̱ŋ, kä ɣöö nɛnɛ ji̱n bi tek for life. Kɛ bi gat ku tek for life. A ji̱ muɔc kɛ insurance ni ja̱a̱ŋ. Ja̱a̱ŋ a ji̱ muɔc kɛ insurance ni kɛn, kä ɣöö ji̱n bi tek for life, kɛ bi gat ku tek for life mi wi̱i̱ li̱w. A ji̱ muɔc kɛ insurance tha̱a̱ŋ nyɛ warɛganä. Cɛ kɛ yɛn i̱ ti kɔn la biakɛ, ɛ wiaa ko̱n nuɔ̱ɔ̱rä kɛ rɛy nuɔ̱ɔ̱rä. Tha̱a̱ŋ nyɛ warɛganä kɛ ja̱a̱ŋ. Ti ɣöö nɛnɛ ba moc insurance kä ɣöö gaatkun ba kɛ moc yio̱w for life mani ɣöö cikɛ li̱w. Tha̱a̱ŋ jɛ warɛga mɔ, ala tha̱a̱ŋ warɛga mɔ. Bɛ tha̱a̱ŋ ɣöö ka̱m ciekɛ, bɛ warɛga kɛl bɛ käp. Min dee lar yɛn ɛ walɛ mɛ. Kɔn cäŋ nɛn dee Mɛrkɛ mi wi̱i̱ ko̱o̱l la tha̱a̱ŋ insurance. La tha̱a̱ŋ warɛga mi wä te mi wä tuɔɔ, ba lɔ ka̱m gaatku kɛnɛ dirɛ. Mä ja̱a̱ŋ a puc, ba yɛ luäk kɛnɛ puc. Palä jɛ, palä jɛ, cuɔrɛ jɛ loc, ciɛ loc already, ram mi nan in ci gɔ̱a̱r, palä jɛ. Min dee lar yɛ, ɛ ɣöö puc, ji̱n puɔ̱nydu. La gɔ̱r insurance kä yɛn ja̱ŋ, a jɛ thɔ̱nyɛ ji̱ ɣöö ji̱n nuɔ̱ɔ̱rä mɛ bi li̱w kɛ ciötdä mɛ ji̱n prove bulut. Ku cäŋ ni prove bulut mi ciɛ nööŋ, la wi̱i̱ ɣä kɔ tɛk insurance. So yɛn tha̱a̱nyɛ rɔ insurance ni kɔn tiakä Jubɛ. Na lo̱l gar kuɔth ni, tha̱a̱nyɛ rɔ insurance ni. Yɛn ka diaal tiakä Jubɛ na ko̱o̱r wee an tha̱a̱nyɛ rɔ insurance ni. Na tuk kɛ ɣɔk galuaanä, tha̱a̱nyɛ rɔ insurance ni, tha̱a̱nyɛ kɛ. Ala la thäc rɔɔdɛ insurance. A jɛ la thänyɛ ji̱ ja̱ŋ muɔ̱ɔ̱ŋ kɛ thäm. A jɛ la thänyɛ ji̱ ja̱ŋ kä ɣöö nɛnɛ ŋän, gaatku ba kɛ pay for life, cikɛ dee mɛr wä kɛm. Bɛ thanyɛ bɛ gɔ̱r ɛ ɣöö mi wa i̱ wä nä mi wä li̱w ko̱o̱r, ti kɛ insurance for life. Wunä kä thänyɛ yɛ. Kɛ ɣöö gaatkun bikɛ la rɛt. Gat pɛl pɛl mal mi di̱i̱t. Gaatkun bikɛ la rɛt. Gaatkun bikɛ la rɛt. Mi lar yɛ my minute. Kɔn thilɛ ko̱r mi tɛt ɛ mi go̱n ɛ duɔ̱ɔ̱r. Kɔn ŋäcnɛ gaar kɔ kɛ rɛt already. Kɔn ŋäcnɛ gaar kɔ kɛ rɛt. Ko̱ cikɛ la rɛt ni mëë ca na nä ni kɛ tiɛn ni ba̱ny rɛt ni kɛ 2013. Ŋäcnɛ kɔn nuɔrɛ wä gaat kɔ kɔn ni nuɔrɛ tɛn ni ko̱r jäŋä gaat kɔ bikɛ la rɛt. Cäŋ nɛ ŋä dɛŋ wa la rɛt jɛ kɛ dhɔl a jiök kɛ yɛn a mɛ wä gua̱a̱dä wä ben. Ɛn wä nɛ nɛ nyieny kɛ jaŋ wä mɔ a la rɛt kɛ gɔaa. So yɛn bia duɔth bia duɔth luäŋ. La lueek kä la jiök kɛ yɛn gɔaa ni bia duɔth luäŋ kä bia ŋa̱c yɛn nuɔrä kä bia wä rɛy nuɔrä kä bia ko̱n nuɔrä bia tɛr. La lar kɛ bä nyuur kɛ. Ci la jiök ni kɛ yɛn ni South Sudan bɛ gɔaa bia wä thil lɔrä nɔ. Thilɛ mɛ jɛ kɛ free. Duɔr jiɛ jɛ ko̱r. Thilɛ mɛ jɛ kɛ free. Anything jiɛ jɛ ko̱r. Thilɛ mɛ free rɛy tekä. Thilɛ kua cɔl kɛ freedom ɛ wä ci naar jɔl kɛ ko̱r. Kä tëri jɛ gaatku, tëri jɛ gaat nyimuɔɔr, tëri jɛ gaat waydu, tëri jɛ gaat nääru, tëri jɛ guur. Mëë wä kɛ dɔɔr mëë dan pastor ti kɔn kɛnɛ kɛn nath kɔaŋ cuɔr a lɛɛy ni kɛ kɛn nath wurɛ mi cɔal ɛ gat wuth mac näk. Ɛn gat rɛ kɔn diaal mëë wä kɛ dɔɔr mëë dan mänɛ ɛn gat rɛ mänɛ ɛn gat tëë ci wä dɔɔr. Nath ma tipnä nath wurɛ cɔal ɛ gat dee ni mëë wä kɛ dɔɔr mëë dan. Tëër kɛ ni jiɛn nɛy ti kuec kɛ kɛn gaatkiɛn ca tɛɛr wä kɛn go̱r kɛ ni ba jiɛk kɛ no. Tɛɛr kɛ ni South Sudan kä wä bi na la free ni. Cɛ kam kulɛ ni. Ŋä yɛn ɛ tëë kɔn ni cɛ ni. Ŋuɛn ni tëë cɛ ni. Gaat tëë cɛ ni. Män tëë cɛ ni ŋä yɛn kɛ. 1 point million cɛ kɛ ni kä South Sudan kɛ 2 point million cɛ kɛ ni kä South Sudan. Ɛn ko̱r kä kakä kuɛn tɔtɔ kɛ lar kɛ ni kɛ lɛp tɔtɔ kɛ ti kɔn ka kuɛn. Kɛ more than 1 point million kɛ 2 point million dhatu. Tëë cɛ ni. Almost cɛ half of the people cɛ ni. Ɛn ko̱r kɛ 20 years. Kä tɛ̈r kɛ ni ɣöö Ba freedom yɛ kɛ nan ya kulɛ jɛ bi South Sudan bɛ rɔ da̱a̱k kɛnɛ South. Lar kɛ jɛ ni walɛ bo̱o̱th diɛw. Lar kɛ ni kɛ time bo̱o̱th diɛw South Sudan bɛ cuɔ̱ŋ kärɔa ni mi ca kɛ tëë liŋ li̱c a liŋ li̱c kɔn ba cuɔ̱ŋ kärɔa. Ca pay lat walɛ. Min dee lar yɛ ka̱p inan cia ka̱p gaat nuɔrä. Kɛ näk ëë cia näk na kɛ 2013. Mi cia luc kɔ gɔaa kɛ näk ëë kɛ buɔ̱n mëë cia bä naath kɛ rɛy ji̱ käny kɛ buɔ̱n mëë cia bä naath kä Pangak. Kɛ näk tɔ̱r gilɛ kɛ buɔ̱n yɛn la wɛl wun walay ca na näk kɛ naath ɛ luɔ̱ɔ̱n jɛ. An kɔn ta̱n näk kɛ luki. Kakɔ pet a lat, lat yɛn pet du kakɔ pet a kakɔ ni lat. Lat yɛn ni ɣöö ɛ ca ma jur kun ni kɛ Nathir ɛ jɛ luk yɛn ni jɛ. Ni ram kɛl kɛ rɔadɛ kɛ ni ti 100 lɔrä. Ɛn ko̱r ɛ ca ni 1000 kakɔ ni luk ŋutdɛ. Ɛn ko̱r 83 wä mɛn ko̱ ca barɔ luk from 91, from 83. Ɛ bä ni barɔ luk thi̱n. Cia lat barɔ luk cia ban tɛri beny. Lat ɛ yɛn ji̱ Jubɛ tuɔɔk yɛn. Ban te revenge. Ka kɔn ni la̱t. Revenge ŋut ɛ ka kɔn ni la̱t. Yɛn ja̱a̱ŋ liɛŋɛ jɛ ɛ gɔaa amäni yɛn nɛy ti kɔn in gaŋ ɛ ja̱a̱ŋ. Yɛn gaŋ ja̱a̱nä amäni ja̱a̱ŋ revenge ka kɔn ni la̱t. Ŋuɔ̱t kɔ, ŋuɔ̱t ɛ ka kɔ ciötdä ni kuany. Luk ŋut ɛ ka̱n nɛn la kak lut ala la ni lutdun ɛ yɛn cia gaat kɔ käp yakä yɛn kɛ nɛy di jiɛ kɛ nɛy di ci gɔw nɛy lɛl kɛ mi jiɛ. Lat ɛ yɛn kɔn ŋuɔ̱t ɛ kak kɔn ni ruac. Kɔn ji̱ cuŋä tëë cia tuɔɔk duɔ̱ɔ̱r ŋuɔ̱t ɛ kak kɔn ni ruac muɔ̱yɛ ŋä kɛ thäm. Kɔn ji̱ cuŋä tëë cia tuɔɔk duɔ̱ɔ̱r ŋuɔ̱t ɛ kak kɔn ni ruac. Ruac ni yɛn ɛ cakɔ ko yɛn ca mac ko yɛr guɛ mɛnɛ ca yio̱k ko ja̱a̱ puɔ̱t ka̱a̱ŋ ca yio̱k ko lɛl na kakɔ yɛn ni no̱ŋ detail lä tëë tuɔɔnä kɛ 83 wä mɛnɛ cäŋ walɛ mɛmɛ te ruac thokdan tëë cia la̱t. Ko cakɔ la̱t wä ca yio̱k naŋ ɛ gäräŋ ca daap kualɛ gäräŋ ca ŋu lɛl ɛ ŋa̱k ci thäl pɛ nak wä kuɔ̱m ci thäl cakɔ kakɔ ni wä thi̱n. Kä yɛn lo̱c yɛn ja̱a̱ŋ ŋuɔ̱tdɛ. Kä cakɔ luäŋ na thäl pä bakɔ luäŋ ni ja̱a̱ŋ. Cakɔ luäŋ na thäl pä luäŋ ni ja̱a̱ŋ. Ji̱n mä ti kɛɛl kɛ ja̱a̱ŋ. Kä ku ja̱a̱ŋ ku kɛ support. My friend. Repent. Luny ni jɔw, luny ni rɛy nuɔrä. Ci ni ji̱ lo̱k. Gaar kɛ tɔ cia yiɛn tɔ. Cakɔ yɛ bi jiö cuɔrä kɛ näk. Cakɔ yɛ bi jiö nakɛ. Cakɔ yɛ bi jiö cuɔrä kɛ kum. Cakɔ yɛ bi jiö kuɔmä kɛ. Lakin ti bakɔ la̱r kä yɛ. Lenyɛ ti yala ti. Ko kɔn ŋäcnɛ rɔ wu cakɔ rɔ ŋuɔr ŋa̱c ŋäcnɛ rɔ wu ŋumɛ lɛnɛ. Kɔn wayami Ŋa̱c kɔ rɔ wä duunda ɛ tɛr ŋäcni mi lɛ ni yɛ. Cuɔr a but mi lɛl nyieny ni biaŋ lɛl ni ni mi ɛ biak ɛ juic ko̱r ɛ mi te ŋi̱i̱c ran. Kä tɛ lɔc ran ko̱r cɛ wä ti kɛ puɔ̱ny cɛ wä ti kɛ kua jäli kɛ kua ti nyin ŋuan kɛ jɔk wu ɛ wi̱i̱ ko̱r tɛ ko̱r ni cɛ nyin ko̱r. Nɛ wee takɔ thi̱n ni mi ɛ wä dhɔl tɔl an yɔal Afghanistan tɛdi. Kä luny jɔw nɔ ruadɛ. Ca tɛr kɛ 20 something years kɛ 30 years kä Afghanistan. Kä jiɛn kä ruadɛ. Kä wec mi di̱i̱t mi puɔt ɛ wi̱c muɔ̱n kɛɛliw. Kä rɛ jiɛn kä ruadɛ. Mi yɛ gäi ko̱r nakɛ mɛ nakɛ nɛ ca dieth ni yɔal ɛ gat wa nöŋɛ ciek wa nöŋɛ wur nöŋ jɛ jɛ rɔl cɛ mar guth ɛmɛnɛ ci na yieth. Kä luny ni jɔw. Ko̱ko̱r mi wi̱c tëë raan lɔɔr ram mi wi̱c tuuk tuk ji̱n. La te Kuoth kɛ jɛ kɛɛl. Jɛn kua la̱r yɛ Marial. La te Kuoth la tɛ jɛ kɛɛl. Kuoth la tɛ jɛ kɛɛl ram mi tuuk ko̱r ji̱n. Yɛn tuɔɔk dɔ̱k kɛ ko̱r cakɔ tun ni yɛ ko̱r. Yɛn tuɔɔk nɔkɔ ciaŋ jiɛ yɛn ja̱a̱ŋ kakɔ yɛ tuɔɔk ciaŋ jiɛ kɔ nuɔrä. Cia wä yakä wä la cɔw. Mɛ gua̱ kuth nɔkɔ. Ca kɛ waŋ. Mä nyin kuth ni kɛ ca wä mär wä ca nyin ca kuth ja̱a̱n waŋ. Te nyin ja̱a̱n ti ca waŋ. Ca kɛ bo̱o̱ ma dukanä kɔ ma dhor kɔ ca kɛ waŋ. Te dhor jäŋ miakɔ ni waŋ. Dhor jäŋ miakɔ ni waŋ. Thilɛ dhor jäŋ miakɔ ni waŋ. Derɛ wee ko̱r ɛmɛ bɛ cuɔ̱ŋ bɛ thuɔ̱k ɛ naath thu ɛ ko̱r ɛ jɛ cuŋ ɛ violence thu ɛ naath thi ko̱r kä ko̱r yatu. Ko̱r cia tuɔ derɛ nɛ bi jiön ɛ nɛ cuɔ̱ŋɛ cia liŋ kɔn dɔaar. Derɛ nɛ tuɔɔk ko̱dɛ nɛ bi jiɔ cuɔ̱ŋ cia liŋ kɔn dɔ̱a̱r kɔn pɛl kɔ. Ko̱r mi cia tuɔɔk Yɛn Ja̱a̱ŋ wanɛ guäth wanɛ thi̱n. Kac lɔrä. Wanɛ guäth wanɛ thi̱n. Nuɔ̱ɔ̱r mi cɛ jiök wanɛ guäth wanɛ thi̱n, wanɛ thi̱n kac lɔrä. Ŋa̱c jɛ wä nɔnɔ cɛ gua̱a̱dɛ cɛ cop. Ca yɛ jiök wanɛ thi̱n ɛ kac lɔrä. Liɛŋɛ jɛ riet ɛmɛ yɛn Ja̱a̱ŋ ɛ gɔaa. Ca yɛ jiök wanɛ thi̱n ɛ kac lɔrä. Ŋot ɛ kakɔ ni cop. Ŋot takɔ ni rɛy nuɔ̱ɔ̱rä gak ni kɔn ni kärɔɔda rial kɔn ni rɔɔkä guɛy kɔn ni liny jiäkä kɔ liny kɔn ni jiäk kɔ ŋot ɛ kakɔ ni bi lap kɔn nuɔ̱ɔ̱rä. Ka kɔn nɛ ben kɔn nuɔrɛ bakɔ tuɔŋ bakɛ cuŋ bakɛ tuŋ ɛmɛ tuŋ Bintiɛw tuŋ ɛmɛ tuŋ Pangak tuŋ ɛmɛ tuŋ Jikäny tuŋ ɛmɛ tuŋ Lɔkä kuanɛ wä. Ka dɛ ka kɔn lɛl ŋotdɛ nyieeny ni kɔn gua̱th nɛ kɔn ŋuɔr guɛc jɛ ka rɛn duɔr mɛ cɛ rɛ ko̱rɛ ka duɔkɛ mɛ cɛ rɛ ko̱rɛ muany ni kɔn. Ma dhuɔr ŋu mɛ cɛ rɛ ko̱rɛ. Ma Dɛn Tuaŋ mɛ cɛ rɛ ko̱rɛ. Jɔrɔl Marial duɔr mɛ cɛ rɛ ko̱rɛ. Thɔr Gaŋ duɔr mɛ cɛ rɛ ko̱rɛ. Kaŋ Makanɛ duɔr mɛ cɛ rɛ ko̱rɛ. Garɛ Jikäny, garɛ Lɔk, garɛ Bintiɛw, garɛ mɛ cɛ rɛ ko̱rɛ duɔrɛ. Waya mɛ kä Bintiɛw duɔr mɛ cɛ rɛ ko̱rɛ. Ŋuɔ̱t ɛ thiec kɔ ni rɔɔda. Ɛn duɔ̱ɔ̱r mɛ cɛ rɛ ko̱r ɛn duɔ̱ɔ̱rɛ. Nyɛrɛ ɛn duɔ̱ɔ̱r mɛ tɛ wi̱i̱ mɛ yilɛ waw cɛ rɛ mɛ yi wi̱i̱ waw mɛ yɛ rɛ ko̱rɛ. Ŋuɔ̱t ɛ thiec kɔ ni rɔɔda. Ka̱n ni nyieny ŋuɔ̱nɛ yɛn Ja̱a̱ŋ jɛ la̱r yɛ gɔaa ka̱n ni nyieny ŋuɔ̱nɛ thiec kɔ ni rɔɔda. Ba rɔ ku liny ba ŋa̱c kä ko̱r bɛ tuŋ ŋa̱diɛn bɛ kui̱ ŋa̱diɛn. Ŋuɔ̱t ɛ ko̱r kakɔ ni lɛl ɛ gɔaa bakɔ clear ɛ gɔaa ko̱r tuŋ bɛ thi̱n jɛ nɛn. Ŋuɔ̱t ɛ kakɔ tuŋ kakɛ ni cua. Cɔl a bä dɛ pa nyaay wä mɛ jiɛn ɛ cɛ yiëë na gaŋ kɔ ni rɔɔda. Ŋuɔ̱tdɛ kakɔ tuɔ̱ŋ kakɛ kɛn ni cuɔ. Jɛ lar yɛ gɔaa ŋuɔ̱tdɛ kakɔ tuɔ̱ŋ kakɛ kɛn ni cuɔ. Jɛ lar kɛ yɛ bia ŋa̱c ni wä dɔ̱ŋ kac jɛ. Ba tuɔ̱ŋ ŋuɔ̱tdɛ kakɛ kɛn ni cuɔ kɔn nuɔrä. Mi la bä tɔk thiri yɛ mɛn tɔk kɛ ti mɛn tɔk fasi ciɛ kual tɛ kɛ tay bä ŋuɔ̱tdɛ kakɔ ni wä thin. Kɔn nuɔrä ba wä yɛn ciɛ nyaŋ kuɛ wänɛ. Ɛ di na gɛ kä wäränɛ ŋa wäränɛ la gɛ kä wäränɛ ŋa wäränɛ. Ɛ ji̱ ka̱ny wär kä ji̱ ka̱ny wɛ anɛnɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p mɛ nɛnɛ gar kɛɛr gɛ kä wɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p mɛ nɛnɛ. Ŋa ni kakɔ ni cuɔ ŋotdɛ. Kakɔ rɔ ni cual kä ɣöö garɛ naŋ ni jɛ lap tuɔ̱ŋ ŋotdɛ. Cuɔrɛ pɛth. Lar kɛ ni wä gaat te ɣɔɔ ko̱r kä South Sudan kuakɔ kualä ni ɛn a gaat te ɣɔɔ ko̱r gar gar jiɛ ram mi a go̱r ko̱r an gar ja̱ŋ go̱r ko̱r an gar ja̱ŋ cɛ kɔn tuɔm mi jiɛ ja̱ŋ cɛ ŋak ni kɛ ŋak. Bakɔ jiɔ di̱t a gar palä jɛ palä jɛ bi na gar mɛ carä ben thin bikɛ ben thin gar kɔn nhɔk kɛ mal kɛn wa palä jɛ palä jɛ ni na dhɔl a cuɔŋ a cuɔŋ a cuɔŋ a ba lat ba lat ni a mäth ni ni cuɔr cuɔr a wä thin ba lɛl kɛ ba lɛl a mäth. Gar mɛ ca la ben a bɛ lo̱k kɛn di̱t nuɔ̱ɔ̱rɛ wa ba lɛl a mäth ŋuanɛ cuɔ̱ŋ wa bi ji̱ luaak kuɔth ben wa cuɔ̱ŋ ɛnɛ ba lɛl a mäth ŋuanɛ. Ŋuanɛ cuɔr a wä thin cuɔ̱ŋ ɛ ŋuɔ̱t ɛ ŋuɛr kɛr ni jiɛn. Ŋuɔ̱t ɛ ŋuɛr kɛr ni jiɛn ral i̱ yɛ lɔrä ŋuɛr kɛr ni jiɛn. Ŋuɔ̱t ɛ ka tuɔ̱ŋ kä di̱t ni wee a. Kac lɔrä kɔn cakɔ lar kɔn ŋuɛnɛ kac lɔrä but di̱t ŋuɔ̱t jiök na nyuɔrɛ nyuɔrɛ cuɔ̱ŋɛ nyuɔrɛ cuɔ̱ŋɛ. Duŋ gat rɛ mɛ car ba lar duŋ wur alɔ puɔr kaŋ ba lar duŋ wur min cɔal gat wee lam puɔy ba lar duŋ ŋanɛ ba lar. Ciɛ manɛ gat wee lam puɔy ŋuɔ̱t kä kɛ ni wee kac lɔrä. Ciɛ manɛ kɔŋ ciɛ manɛ wur min cɔal rɛ mɛ car ŋuɔ̱t kä kɛ ni wee kac lɔrä. Ciɛ manɛ wurɛ min cɔal duɔ̱p lam ŋuɔ̱t kä kɛ ni wee kac lɔrä ni ti kɔn in cia yɛn. Ama dhɔl kɔn in cia yɛn ŋuɔ̱t kä ciɛ manɛ kiɛn ni wee kac lɔrä. Kɛ gat kiɛn ni wee kac lɔrä ŋuɔ̱t kɔ. Cuɔrɛ pɛl yɛn pɛl in a nyiŋ gueth mɛnɛ a ɣöö yakɔ juc yakɔ mɛnɛ juc. Ba yɛ lɔrä thakin ɛŋa mi ya juc thil ram mi ya juc. Ba bɛ lar i̱ yɛ wä cɛ te ko̱r. Rɛy lɔkä. Diɛw kɛ jɛ tɛ di̱t ti pɛn tɛ nɛy ti di̱t ti ca näk thi̱n. Kuanɛ li̱p ni jɛ. Li̱p ni nieth kɛ ndaar ni nan diɔk ti. Ŋot ɛ duɔ̱ɔ̱r bɛ duɔ̱ɔ̱r wɛ wä nhiam duɔ̱ɔ̱r cɛ luny jɔw. Lakin wä na nikä ka ɛn ŋa̱c ba duɔ̱ɔ̱r mi nhɔk kuothɛ bɛ banɛ wɛ wä nhiam ɛ käth mi gɔaa. Ba lɛl kɛ na mäth ci na pɛth ba lɛl kɛ pay ɛmɛ. Kɛ juɔm bi na lɛ lɔŋ ba lɛl kɛ juɔm mi juɔm bi na lɛ lɔŋ ba lɛl kɛ juɔm ɛnɔ. A jɛn ko̱r ji̱ dɔaar ko̱r ji̱ dɔaar a riŋ na thi̱n thunduur ba bɛ thɔk cäŋ kɛl nɔw. Ba wä thuŋ walɛ mɛ nɔw ko̱r ca thuŋ walɛ mɛ ko̱r ji̱ dɔaar a wä na bi na wä bi na wä ba lɛ wä guiy in gua̱a̱n tɛ thi̱n ba mi kɛ tha̱a̱r bi na rɛ nyɔl wä jɔw. Ko̱ nyi na ja̱ŋ mi yɛr cɔl mɔ kumɛ. Ja̱ŋ mi tekɛ kua mi nyi nyi ko̱r ram tekɛ kua la jɔli kua kɛ däk. La jɔli kua kɛ ŋa̱r ŋa̱r la jɔli kua kɛ kɛl bia kulɛ nyieny. Ci dee nyieny ram mi tɛɛ kuak ŋi̱i̱c jɛ woc jɛn tɛɛ kɛ kua tɛɛ mun nyin ŋuan tɛɛ ŋut nyin ŋuan tɛɛ kua ko̱r nyin ŋuan kä ji̱n rɔ buɔth rɔɔd thi̱n nɔw. La ɣɔn ni jɛ biɛ ɣɔn ci yɛr buɔth thi̱n bi rɔ nyɔk ka jɔw la ɣɔn ɣɔn ɛ kɔn waya mi ci cakɔ cop thi̱n ba rɔ nyɔk ka jɔw. A jɛn ba bɛ lar yɛn ji̱ Jubɛ ɣöö ɛ yɛ ca jɛ ɛ ja̱ŋ kä front line cuarɛ bäk. Cuɔrɛ bä rɛy nuɔrä. Pekɛ tiaarɛ kä Jubɛ cam yio̱kun cuɔrɛ bä rɛy nuɔrä. Wa i̱ wä ja̱ yɔɔk kɛ ji̱n jɔrɔl mɔ run kɛnɛ muɔlä. Tha̱a̱ŋ insurance yɛn jɛ ja̱ŋ wä gaatku ba kä la pay kɛ for life. Tha̱a̱ŋ insurance kä ja̱ŋ a cäŋ ci ɣöö ni Bar Kadhal ɛn kumɛ ɣöö ni Bar Kadhal. Ba la tha̱a̱ŋ kɛ ba la ba kä la wa duɔl bɛl kä Bar Kadhal ɛn gaatku ba kä la duɔl kɛ bɛl ba kam kɛ gua̱a̱th tekɛ thi̱n ɔ. Jɛ lar kɔ yɛn ɔ gaatku. Ba kä la wa thol bɛl gua̱a̱th takɔ thi̱n ɔ. Ji̱n mi tɛkɛ raandu mi te ku jäŋä. Kä cɛ tɔɔy. Ca wä näŋ ni yɛ kɛ wun nɛ jɛn mi nuɔr nɔ nakä jɛ wä te ku jäŋä. Mi tɛkɛ raandu mi ca nä ko̱rä mɛ kä ko̱ti bi tuɔɔti kä ko̱ti ci tuɔɔ. Ca nä kä kɛ wä luɔr kɛ ni wä nakä ni jɛ kɛ wä nakä ni raandu ko tha̱a̱ŋkun. Lëë kiɛ la wä dee ca nɔ ca näŋ ni raandu nakä ni ja̱ŋ. Puɔ̱nydɛ ja̱ŋ. Wi̱cɛ ja̱ŋ. Puɔ̱nydɛ nuɔr diɛ nuɔr wi̱cɛ ja̱ŋ. Nakä ni ja̱ŋ. So kɔn mi a raan nä ca näŋ nɛ wun nuɔrä kui̱ mi nakä nɛ wur jäŋä. A raan ci la but tɛkɛ wun nuɔrä mi a nä no nakä nɛ wur jäŋä. Tɛ ja̱a̱ŋ walɛ mɛ ja̱a̱ŋ nuɔrä ti ci tɛɛth walɛ mɛ. Walɛ mɛ lan ni jɛ tɛkɛ ja̱a̱ŋ nuɔrä ti ci tɛɛth. Tɛkɛ ja̱a̱ŋ nuɔrä ti a nä. Thi nuɔr mi a nä nakä ni ja̱a̱ŋ nuɔrä. So ko wi̱cu mi ca naŋ a duɔɔr. Wi̱cu mi ca naŋ a duɔɔr cɛ inaŋ kɛɛliw. Wi̱cu mi nani ci believe kɛ wi̱cu mi cɛ inaŋ, cɛ inaŋ kɛɛliw. Mänä puɔ̱nyni bɛ wä ŋuëë ram wi̱cu mi wä ca̱rä kuthin. Ca̱ru mi ca naŋ raan ca lak batu raan cɛ i̱ confuse raan cɛ ca̱ru cɛ naŋ. Bi gaŋ ni jɛ. Mi la ni an ram mi gaŋ nath ram mi gaŋ raan. Ca confuse a jiök gɔaa ni wä bia gaŋ. Cɛ thuɔ̱k ca confuse. Ɛ wä dee rɔ luäŋ cɛ yɛ ŋäc bɛ gaŋ ni raan. Jɛ ni ca kulɛ kɔ lar mëëdan, David Kɛl mi di̱i̱t kä Dhuban ni kɔ mëëdan ti ni kä director. Cɛ kulɛ ben ŋäc yɛn ŋä bi jiö den tɔaŋ yak ji̱n ji̱ ram mi gɔaa ni dan da puɔ̱ny mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ ni dan da takɛ masal ŋu cɛ rɛ mi cɛl mi a bɛ lɛl ɛ Mɛrkɛ mi mi. Takɛ Jubɛ, ta dhɔrä, I'm a free man. Kä ŋa̱t lät kä kumɛ. Cɛ ŋä jiök ŋän go̱o̱rä ɣöö bi jakä Arɔth. Cɛ jiök ŋän ɛ cɛ la ni Dhabit ɛ. Jiɛpɛ jakä Arɔth ɛ. Ɛŋu mɛ ilɛl? Ɛ ithilɛ mi ilɛl. Cɛ jiök kä ɛŋu mɛ ca nyi kä ŋä mɛ tueli kä ŋä mɛ luŋu. Cɛ buri ɛ ithilɛ duɔ̱ɔ̱r. Cɛ jiök kä ŋän diɛ jiɛɛn ɛ ŋän Dhabit diɛ wä gaŋ ni ji̱. Cɛ jiök ɛŋu? Ciɛ jiök tɛɛkɛ nɛy ti kɔn a gaŋ kɛ naath tekɛ thi̱n, yes, nɛ ŋän ba ŋä moc gaŋ tɛɛr ani kɔn yɛ ca gaŋ ni naath ti follow. Ŋän ciɛ ŋän ɛ follower. Ŋän ɛ ŋän ram mi luaŋ lɛt. Go̱o̱rä ni gua̱a̱m bä wä li̱i̱t ɛ ŋän kueŋ ni guäth bä wä li̱i̱t bä wä läth thi̱n ɛ ŋän free. Bä wi̱c ɛ bɛ wä cä kälu. Ci ŋän ɛ ram ben ɛ ŋän ɛ go̱o̱rä ni bä la follow. Follower kä thi̱n go̱o̱rkɛ. Ciɛ jiök rɛydan tɛɛkɛ follower ti nyin ŋuan. Go̱o̱rkɛ bikɛ jiɛ. Go̱o̱rä ni Arɔth du, go̱o̱rä ni secretary du, go̱o̱rä ni ŋu bikɛ jiɛ. But ɛ ŋän puɔ̱nydä ɛ cä rɔŋ. Kua guiy ni kurthi ti thi̱n dha̱a̱t. Piök li̱w tok cieŋ cieŋ li̱w tek jɔl a jiɛ bäth a jiɛ ram kuan dɔal cɛ jiɛ guiy ni kurthi ti thi̱n dha̱a̱t. Päl wä ca wee di guiy ni kurthi ti thi̱n dha̱a̱t. Cɛ jɔŋ ŋän ca ro̱ŋ ka Arɔth mɔ ɛn ŋä lar bä wur kɛ wuɔrä. I'm an independent man. Bä rɔ proof ɛn ɣöö ŋän wur mi luaŋ ɛ lat. Cɛ jiök ci ciek kɔn kuɛn ji̱n cur ka̱m gaat muɔɔr. Cɛ wee ɣiec. Cɛ jiök ciek deri yɛ wä kuɛn ji̱n deri yɛ bɛ ka̱m gaat muɔɔr. Ŋot i̱ wutdä. Cɛ wee ɣiec. Cɛ jiök wä kä ciek ciɛ la kuɛn ji̱n ɛn cuɔmdɛ cɛ ŋäc ji̱n gua̱n ciek nu. Wä dɛ kɛ ŋun kar maar kuɛn jɛ ni camɛ ciek dä duɔth tɔ kiɛn ɣä nyinku. Ji̱n ɛ wä dɛ ŋän ɛ ta̱a̱dä ŋän la̱r mɛ ba thi̱n ɛ ba ŋän wut. I know what I want. Ji̱n mɛ ɛ naŋ ɛ ja̱ŋ bi gaŋ ni jɛ. Bi la victim. Ni la kɔn näk kɛn diaal kɛ ɣɔrath. Mɛ ɛ inaŋ raan ɛ bi la kä ci la Dhabit ɛ bi guɔrä jɛ bi la victim. Kɛ gua̱a̱ ba bär thi̱n ɛ ba kɔn bär ji̱. Ji̱n lap ni dipɛn yɛrɛ ɛ White Army, White Army thiɔk kɛ kuäär mi gaŋ kɔ ni jɛ gaŋ kɔ kuäär ŋu gaŋ kuäär White Army ni wä ni raan ɛ kuäär. Ɛ jɛn wä jɛn kual a luaŋ kɔ ko̱r kɛ wä ni raan tɛɛr ɛ ko̱r lap wä jɛn. Tɛɛr ɛ ko̱r kɔ bɛ survive lap jɛn. Cɛ tɛɛr ɛ ko̱r tɛ ŋu bi survive no. Tɛɛr kɔ ni ko̱r gaŋ kɔ ni cie maara kɔ gaŋ kɔ ni maara kɔ jɛn kula gɔa ko̱ra. Kɔn White Army thik kɔ ca wä ŋa ɛ kuäär ɛ ba gaŋ ni jɛ bi na rɔ dɛ bɛ na kulɛ wä na kudɛ bi na rɔ kɔ du gol wä kɛ ba na wä bar no. Ko̱l ŋi̱i̱c luäŋ ni kɛ wä ci ni kin ni rɔ yɛ bɛl. Kɔn raan donyɛ kä kɔ White Army raan donyɛ. Cär kɔ bɛl kɔn mi keth piny bi dony. Cakɛ wä ni kɔn ba wä gaŋ ni wä gaŋ ba White Army ba wä gaŋ na no. La wä ni kɔn ko̱r tɛ̈r wä ni ko̱r kɛ wä ni nɛ. Ɛ jɛn wä bi luny jɔw kɛnɛ wä gua̱n tɛ̈r biɛn na. It's two way. So min dee lar yɛ ɛ ɣöö ko̱r amɛmɛ. Cia yɛ ŋäc yɛn wä bɛ kɔn cuɔ wäni. Cuɔr gɛ raal a kanɛ yɛn ji̱ Jubɛ cakɔ waya ca ba kil yɛ ruɔr walɛ mɛ ciɛ tɛ gar mi kulɛ ruac mɛ dhol nuɔrä. Cä ciötdɛ bi nyɔk lat kɛ ɣöö jɛn go̱o̱r ni ɣöö bä ciöt la nööŋä ni ciaŋ bɛ rɔ kulɛ jiɛ ca bi yɛ kä rɛy nuɔrä. Ɛ nhɔk ni ɣöö jɛn dee tɔ̱ ŋa̱c jɛ bi ŋä la te di pany cuɔ dɔl jɛ. Kɛ ɣöö di ŋän ca bä kɛ ɣöö bä bɛ la ni naath. Ba kɛ ɣöö ba bɛ la ni ɣöö ko̱r jathin. Ka mɛ dan kɛ jaŋ. Kä ko̱r a kɛ jaŋ. Cɛ bi thuɔ̱k mɛ wee ŋuɔth thi̱n bä. A ca lat ɛ gɔaa bä cɛ bi thuɔ̱k kä Dɛn Tɔaŋ. Ŋuɔth ɛ bä kä cum a gan gan Dɛn Tɔaŋ. Ko̱r cɛ cuŋ. Ko Dɛn Tɔaŋ ca nɛɛkɛ nä. Ca gan man nä. Ca gan däman nä. Ca gan nyiman nä kä Jikäny. Kä Pangak. Rɛy Lɔkä. Ko kɛn diaal gan nyimarä. Ta gan nyima tianä. Kä ta gan däma tianä. Dɛn Tɔaŋ ci la ben puɔ̱nydɛ kɛ wä lat ni puɔ̱nydɛ go̱o̱r ni duɔ̱ɔ̱r ni ɣöö. Dɛn Tɔaŋ duun tɛɛr ni duɔ̱ɔ̱r. Tɛɛr ni nɛy ti yanä. Cä tɛɛr ni baŋ tɛɛr nɛy ti banä. Ba kɛ na ŋa̱c jɛ lakin tɛɛr ni ti yanä bä. Ŋa̱c jɛ bä nanä lakin tɛɛr ni yanä first. Ɛŋu mi nakɛ nɛ kɛ my first question, ɛŋu mi nakɛ na. Mɔ nakɛ thok duël kɛl ɔŋu. Kɛ 2013 question ŋot ɛ kuɛ circle. Wi̱i̱da kɔn nuɔrä kuɛ circle mëë näk naath ɛŋu kɛ 2013. Mëë näk naath ɛŋu kɛ 2013 ŋot ɛ kuɛ te wi̱i̱da. Kä mɛ ci naath bɛ nyɔk näk rɛ ji̱ kä nyɛ ŋu. Mɛ ci tɔr gilɛ bä pär kɛ naŋ piny rɛ gan kɛ mɛ ŋu. Mɛ ci ŋa bɛ naŋ piny kɛ Binti wɛ ŋu. Mɛ ci ŋa naŋ piny kɛ Pangak ŋu. Mɛ ci naath näk rɛ lɔkä mɛ ŋu. Te wi̱i̱ nɛnä. Question ɛmɔ. Ka na answer ɛ jaŋ. Wan kɛ jɛ kɛn wä yɛ dee answer la ben kɛ la ŋɛny ni kɛn ban nyi. Ko ca luɔ̱ŋ kɛ answer ɛ kɛn. Ca kɛn ri ga̱y ko mi ɛ ben ɛ pay mi ɛ bi thiee ri ga̱y ko ɛ. Mi nak kɛ na luŋu. Mi bok kɛ ni rɛy lɔkä ba thor ba kɛ bo. Ɛŋu mi a lɛl ɛ lɔw. Derɛ wa IO lɔw kɛn dial ka IO. Di bonɛ kɛn ka lɔw kä ti kɔn maman kɛn ka ti kɔn ti IO mi ŋäc kɛnɛ. Tɛ ni kuɛ ni IO. Tɛ ka lɔw kä ti nyin tiɛn ti kuɛ ni IO ti ca pay randa kui̱ ni IO. Ca kɛ te ya da wur kuɛ ni IO. Ba kulɛ ca jiön kɛn na kɛ yɛ mɛ ca wä ti IO mi te rɛy dun. Mëë na kɛ na kɛ Jubɛ tɛ gat nyin ti ca pär ŋun lɔr kuɛ IO. Ca tɛ gat mi a ŋor kɛ yot ba ŋa̱c di a SPLM ba ŋa̱c di a IG. Kä jɛn dap kɛ nɛ jɛ gat ruti nɛ wä bɛ kɛ raar a ka̱n kui̱ jɛ. Kä ca nä ca lar ɛ wä luny ba kɛ na ma palɛ anä ma det. Tɛ det ŋa̱c ka IO kɛn ti ya kɔn det IO ti ŋa̱c ka IO kɛn. Tɛ yaŋ ma ŋäc IO. Kä tɛ yaŋ mi ŋäc IG. Tɛ ka tɔ nyin tiɛn tɔ ruɔr nyin tiɛn kui̱ ran ni wä tɔ IO kui̱ ran tɔ IG. Pek kä wee ba bɛ man wee go̱rɛ man go̱rɛ lueth go̱rɛ thi̱n go̱rɛ mi camɛ. Kui̱ ni ne wä tɔ IO tɛ wä ni kɛnɛ wä IG tɛ wä ni dhatu. Ne wä tɛ kɛ thɔth dhatu kui̱ jɛ. Tɛ gar mi duun tit mi pay dap ne wä dap yɛ kɛ thɔth dan kui̱ yɛ. Ne wä dap yɛ kɛ kɛm kui̱ yɛ. Ne wä dap jɛ rul buny ni kui̱ jɛ. Pek kä wä ca a gar wä ti ŋäc ni man kɛ rɔk la go̱r ni gua̱dɛ thi̱n man thi̱n. Ram mi ŋi̱i̱ yɛ kɛ rɔadɛ man. Nɛ wä gua̱n bä tɛ wä ni bɛ cɛ ŋäc ko̱ ŋot ɛ kuɛ. Dɔ̱ŋ la nɛn ni gua̱n mi wä gua̱n kulɛ ŋa̱c baba bɛ ŋa̱c ni cɔal ɛ baba ɛ gua̱a̱r bɛ kulɛ ŋa̱c. Ba kulɛ ca jiö man nɔnɔ guur ko ram mi la ŋi̱i̱c gat. Ɛ ŋa̱c a wä jiö lɛt ɛmɛ guur därɛ wä gua̱n. Ko ram mi ŋi̱i̱c gat ɛ man. Ram mi ŋi̱i̱c gat puɔ̱nydɛ ɛ man gat. Ɛ jɛ la bor kɛ tɔ̱ kɛ mother tongue. Yɛn man liɛŋ ɛ jɛ ɛ gɔaa ram mi ŋi̱i̱c gat ɛ ciɛk. Kä ram mi ŋi̱i̱c wut ɛ ciɛk. Ko wut ŋi̱i̱c ɛ jɛn ɛmɔ gat ɔ bɛ kula wut. Ŋi̱i̱c ɛ kɛ ŋäc ŋɔanɛ ɛ ciɛk. Raan ci la but ram mi ŋäc ji̱ kɛ wä bi ŋɔa bikɛ ŋa̱c cɛ wut nɔ cɛ wut ɛ ciek. Ram mi la ŋi̱i̱c ji̱ kɛ wä nɔ guur. Biɛ kɔ ŋa̱c ɛ guur. Ram mi ŋi̱i̱c ji̱ kɛ wä nɔ kuän. Ɛ ciek. Ram mi ŋi̱i̱c ji̱ kɛ wä ti cual kɛ pi̱w. Ɛ ciek. Ram mi ŋi̱i̱c ji̱ kɛ wä ti cual jɛ nɛ nɛ ŋa̱l. Ɛ ciek. Mɛn ram mi ŋi̱i̱c ji̱ kuäŋ biey nɔ ciek. Ram mi ŋi̱i̱c ji̱ pua ciek. Ɛ na ci la but ŋa̱c kɛ ni wä nɛ nɛ ŋäc ciek ɛ jɛ ni ŋi̱i̱c nal. Ciek ɛ jɛn first ustaz, ɛ jɛn first teacher. Ɛ jɛn first teacher ɛ ciek mi ŋi̱i̱c wut. The first teacher mi la ŋi̱i̱c raar ɛ tëkɛ mi ŋi̱i̱c human being ɛ ciek. The first PhD professor ɛ ciek. The first PhD kɛ master degree ɛ ciek. Kɛ ɣöö tuɔɔk ŋi̱i̱c dun cäŋ. Ni kɛ ɣöö bi pi̱w bikɛ math di. Nɛ cak pa̱ny kɛ rɔ bikɛ math di. Ŋi̱i̱c ji̱ ciek. Nɛ thi̱n ɛ ɣöö biɛ käp thi̱n luath kɛ jɛ bä kuän thi̱n. Ɛ ciek ni la kui̱ŋ jɛ thokdu. Nɛ ɣöö ti kɛ thok biɛ cam duɔɔr ɛ ciek la nyuth ji̱ ti kɛ thok kɛ thi̱n ben ka̱m thi̱n ɛ biɛ kɛ ŋa̱cnɛ tɛt ti wä thokdu. A ciek ni ŋi̱i̱c ji̱. Kä ciek ni ŋi̱i̱c raan. Dit kɛ bä na män kɔ dit ti ciar kɔ diaal dit kɛ na na män kɔ tɔ ti ciar. Dit kɛ na. A ciek ni ŋi̱i̱c ji̱ kɛ kuoth thi̱n. Kuoth jaa thi̱n gatdä a ciek. Ɛn a ŋi̱i̱c mi ci jiɛɛr rɛy tëëkä. A ciek ni ŋi̱i̱c ji̱ kar ba liŋ kɛ ji̱ dhuɔk gɔaa mɛ cɛ la̱r ji̱ mɛ jɛ wänɛ rɛ jiäthdu jɛ wänɛ rɛ jiäthdu wänɛ mɛ. A jɛ wänɛ rɛ jiäthdu ni la̱r ji̱ mɛ liŋ ɛ gɔaa. The first teacher mi ŋi̱i̱c naath a ciek mi cia thil män cia thuɔ̱c yɛn i̱ tɔ. Mi cia thil mäni cär agɔaa män ti tɔ wise ni män ti ŋa̱c kɛ car agɔaa mi cia thil kä yɛ cia thuɔ̱k. Kɛ ciek jɛ ni ŋi̱i̱c gat. Kɛ ciek puɔ̱nydɛ a jɛ ni tuɔ̱ŋ ŋi̱i̱c nath jɛn a jɛn the first usas. Muɔ̱yɛ ŋä kɛ tham nyɛrɛ, muɔ̱yɛ ŋä kɛ tham, muɔ̱yɛ ŋä kɛ tham usas ni. Muɔ̱yɛ ŋä kɛ tham teacher, muɔ̱yɛ ŋä kɛ tham. Muɔ̱yɛ ŋä kɛ tham teacher, muɔ̱yɛ ŋä kɛ tham. Share video, share jɛ, share jɛ. The first teacher ciek. Cɛ wut ciek first teacher. Wu bi raan ba ŋi̱i̱c. Ba muec kɛ biey ni ba puɔ ba bi puɔ tɛ mi cɔal puɔ tɛ mi cɔal ŋu ciek ni ŋi̱i̱c ji̱. Clean up lɛli ŋu ciek ni ŋi̱i̱c ji̱. Derɛ män kɛ ku lɛ jakä ya män kɛ ku män kɛ lɛ wä la yak ti ciarä kɛ ku lɛ wä la yak ni. Wa kuec ni bɛlɛ kɛn kä ti ciar kun ku lɛ nyuur kä duel di nyin dit dɛn ɛ nhɔ yɛ. Dee nɛ nhɔ yɛ. Ko̱r ɛmɛ yɛ ko̱r mi ŋal thuɔ. Ɛn mɛr rɔ yɛn ja̱a̱ŋ ko̱r ɛmɛ bɛ ŋal thuɔ. Ba thuɔ intikabat. Intikabat ŋam wä thi̱n kä intikabat. Cɛ jiɔ cɛ na wun ɛ wä thilɛ intikabat wä na thi̱n kuɔrɛ wi̱c jun bäkɛ jɛ. Nɛnɛ bi nɛ la cow. Kɔ na dɛɛnɛ bi nɛ la cow. Cɛ lar jɛ adut cɛ lueer rɛ jiɔ ji̱n thilɛ intikabat wä na thi̱n. Ma kar ti kar kɛ jɔl kɛ clear question nɛ kɔ, kar nyuur kar kɛ question, kar kɛ clear question nɛ kɔ. Ɛn ɣöö ti no̱o̱ŋ kɛ ti lo̱ŋ wunä. Ma kar kɛ jɔl kɛ clear. There is nothing mi cɔal ɛ peace kä South Sudan. Mark my word. South Sudan in general thilɛ mi cɔal ɛ peace. Kä South Sudan ci yio̱w kɛ dee mɛr kɔ bi yio̱w kɛ wä nhial ba kɔ kuɛn nɛ ciakɛ dee bikɛ wä muɔ̱n kɛn piny. Mark my word, cɛ lar yɛ. Ko̱r tɛ thi̱n, ko̱r kärɛ thuɔ̱k. Cɛ bi jiɔni yɛ mi cɛ ku tuɔɔrɛ lɔkä walɛ mɛ, ko̱r tuɔɔk ni jɛ no. Ko̱r tɛ thi̱n. Tuɔɔk jɛ ni kɛ 213, ɛn ko̱r. Ca tuɔɔk walɛ mɛ kɛ dirɛ, kɛ jɛn payɛ mɛ, kɛ jɛn juɔmɛ no. Ko̱r tuɔɔkä jɛ ni kɛ 213. Jɛn bä la̱r yɛn ɔ. Ko̱r tɛ thi̱n ni kɛ 213 mɛ cäŋ walɛ mɛ. Raan ci la ŋäcni ɛ ko̱r cɛ tuɔɔk, ɛ cɛ tuɔɔk rɛy lɔkä, ɛ ko̱r cɛ tuɔɔk kä Pangak, ɛ ko̱r cɛ tuɔɔk rɛy Jikäny, ɛ ko̱r cɛ tuɔɔk rɛy Bintiɛw nɔn ci tuɔɔk ni jɛn. Ci tuɔɔk ni jɛn. Nyɔkɛ ni jɛ gam. Nyɔkɛ ni jɛ gam rial na rɔk wä na thi̱n. So mi ciakɔ nɛn cakɔ cuɔ̱ŋ kɛ cakɔ kɔn ji̱ media diaal, gat kui̱ ruac cɛ nɛn cɛ ruac, ci nyandɔw cɛ ruac, kɔn diaal mi ciakɔ nɛn cakɔ ruac, ŋäc yɛn jɛ ɣöö, tɛkɛ män lɛ rɔɔdɛ. That's it, tɛ lätdɛ ɛn duɔ̱ɔ̱r. La ŋäc ni jɛ duɔ̱ɔ̱r tɛ lätdɛ. Mi ciakɔ nɛn cakɔ bä raar, bia ŋäc ni jɛ ɣöö duɔ̱ɔ̱r tɛ lätdɛ. Cu kueth ti kɔn kueth kɛ nɛy mäk thi̱n cuɔr diɛɛr thi̱n. Mi ci ŋä nɛn kueth kɛ ŋä, kɛ ci nyandɔw nɛn kueth kɛ jɛ, kɛ ci galuk nɛn kueth kɛ jɛ, cu la diɛɛr thi̱n, kɛ ci nɛn gat kui̱ ruac kueth kɛ jɛ, cu la diɛɛr thi̱n. Kɔn bakɔ kueth mäk thi̱n. Ti kɔn yi kuoth jiɛn puɔ̱nyniɛn, ku te gi thi̱n yi kuoth jiɛn puɔ̱nyniɛn, ba kueth kɛn. Tɛkɛ gi politician ni, ti kueckɛ politic ba kueth kɛn. Tɛkɛ nɛy ti ɔkiɛn ti thim ŋäc raan mi ŋäc raan ɛ, ba nɛy kueth kɛn cuɔr a diɛɛr ɛ kɛ. Tɛ ram tekɛ media bä kɛ nɛy kɛl bɛ nɛy kueth cuɔr diɛɛr kɛ. Mi cia raan jɛ kueth nɛy please cu ila loyi. Kä cu inaŋ la mi di̱i̱t. Ko cɛ ca ba nɛy kueth. Ba nɛy cɔl ɛ thi lɔcnä. Ba nɛ cɔl kui̱ nɛ ganun, ba nɛ cɔl kui̱ nɛ mi lä nɛ yɛ, ba nɛ cɔl kui̱ nɛ rulä. Ɛ ci wä luaak Kuɔth ba jɛ kui̱ rul luaak Kuɔth. Ɛ ci wä thuk ba jɛ kui̱ rulä thuɔɔk kɛ ji̱n wayami. Ɛ ci but ɛ wi̱i̱ kui̱, ɛ ci but ɛ wi̱i̱ kɔr kɛ muɔthalan ba kui̱ kɔt muɔthalan. Ɛ ci but mäth ba wä kui̱ mäth pi̱nä. Ɛ ci but ɛ wi̱i̱ pal ba jɛ kui̱ Kuoth bä. Ɛ ci, ti diaal ba kɛ ca nɛy. But ci nɛ gak thi̱n. Ti diaal bakɛ ca nɛy kɔn ɛ kɔn te nɛy kɛ media. Ɛ yɛ na gaat, ɛ yɛ na män, ɛ yɛ na wunä. Ti diaal bakɛ ca nɛy. Cuɔrɛ gak. Bi ram luaak Kuɔth nɛy cɛ, bi nɛy cɛ kä bi nɛy kueth. Bi ram mi mɔ läät bɛ nɛy kueth. Bi ram tekɛ media bɛ nɛy kueth. Bi ram tekɛ politic bɛ nɛy kueth. Cuɔrɛ gak cieŋ ca ran ɛ ran ci ran la thiec. Kä ran ci gak ran. Kä raan ci naŋ personal kä raan. Cɛytan tɛ kä la̱r. Cɛytan tɛ te luaak Kuɔth. Cɛytan tɛ te kä thuk. Cɛytan tɛ te wi̱c carä. Cɛytan tɛ te anywhere. Cɛytan ka wee gua̱a̱th tɛ thi̱n kä ruaadɛ. Ɛ kuc. No, nɛ luaak Kuɔth tɛ cɛytan. Nɛ rɛy luaak Kuɔth a tɛ cɛytan. Cɛytan ciɛ wä nɛn la bɛɛkɛ tɛkɛ ciök kɛ tɛkɛ wi̱c kɛ te nɛn jɛ. Cäŋ ca wä nɛn ɛ wal. So jɛ lar yɛ wä mi wɛ ran jɛ kueth ŋä kɛ ci video ram kueth ŋä jɛ cuɛ käp. Kä cuɛ loc. Whether ram ŋäth Kuoth, whether ram ci Kuoth ŋäth, mi wɛ ŋä kueth cuɛ loc. Mi wɛ ŋä kɛ tham, wɛ ŋä kueth cuɛ loc. Cuɛ loc at all. Nɛ luɔc cuɛ loc. Cäŋ ciɛ jiɛ kueth tuɛ cɛ rɔ mɔc ni kɛ video kueth den tɔ̱ ŋä ji̱ ram mi jiɛ lɛli mɛn cuɔrɛ jɛ loc. Cuɔrɛ jɛ loc. Jiɛn dee la̱r jiɛn cuɔrɛ a loc. Kä cuɔrɛ guic ciɛ wä ram mi jiɛ. Without wä nɔ kuethni mi jɛ kuethni ŋä bä car dee ŋa̱c bä ɣöö ŋä raan. Kuɛ muc ni ŋä jak kä important. Ku raan mi cɛ kueth jɛ jak kä important. Cɛ kueth bä cuɔrɛ diɛɛr jɛ. Ku tɛmɛ ŋɔŋ jɛ ni kueth ɛn ŋä mɛ dee, ɛ dee tɔaŋ lo, ɛ jön gan nath wiak ko̱r, kä ci gar kɛ wä ko̱r, ɛ dee tɔaŋ thuk gar ɛn ko̱r, ɛn jak rɛɛd ɛ ŋä dɛŋ. Mëë näk kä Jubɛ ɛ ŋä dɛŋ. Mëë näk kä Jubɛ ɛ ŋä dɛŋ. Kɛ Galuk. Mëë näk kä Jubɛ kɛ Gatkui̱ Ruac. Mëë näk jɛ näk na kä Jubɛ kɛ Nyandɔw 2013. Ɛ kɔn dee nak kɔn a tuɔk kɔn. Dɔr dɔr lär kɔn. Mëë i̱ gaat na jakä bikɛ la rɛɛt dɔɔk kɔn. Kɔn kua la ni wun ɛnɛ rɛɛt derɛ cuɔ̱ŋ. Diɛ mi wum kɛ dee cuɔ̱ŋ thil ram dee nyɔn näk raan. Dee na cuɔ̱ŋ, dee ɣɔth ko̱r. Ɛ jɛ ɛn lä nɛ. Mɛ ruac kɛ nɛ kɛ social media ni ciaŋ. Ruac nɛ kɛ wun ɛnɛ dee rɛy ni wun an dee te mal dee na nyuur. No̱o̱ni jɛ mal a ji̱n mɛ mal ɔ. Mal ɛ guɛy ɛmɔ. Mɛ guɛy ɛmɔ yɛn naath ɛ no̱o̱ŋ ɛ jɛ. Bia lar ɛ jɛ nɛy. Lakin te nɛ question ni mi näk na luŋu. Mëë kɔn a nä ɛ luŋu ni kɔn a nä. Ko cɛ na bi lɛ nyɔk näk ba rialikä. Ko duɔ̱ɔ̱r cä rɔ bi rɔ nyɔk ben bɛ na lɛ nyɔk näk again ba rialikä. Mëë näk na näk kɛ 83, näk a ja näk na kɛ 83, näk na kɛ 91, bä na bi nyɔk näk kɛ 2013, bä na bi nyɔk bo̱n kɛ 2026, kɛ 2025. Ɛŋu mɛ näk na mɛ bo̱n na lɔ ŋu. La pärɔ dɛm lɔrä mac bärä pä dɛm bärä pä dɛm bɛ pɛn rɛy nuɔrä. Kɛ tɛkɛ ram mi näk na kä ŋu mi näk na. That's our question. Gunɛ ni peace min juɔc na bi na juɔc ni kɛm na. Gunɛ ni jɛ ŋu mi juɔc na ma riɛw ma juɔc kɛ na ŋa mi juɔc na. Ɛ ji̱n kumɛ kä ŋu mi juɔc na. Bɛ lar kɔn mi kumɛ juɔc na lɔ luŋu mi pen na mal lɔ luŋu kä jɛn go̱rɛ mal kä pen na mal näk na kuɛlɛ mal ŋa diɛ nɔ go̱rɛ mɔ. Mal mi pen na mal ŋa diɛ nɔ go̱rɛ mɔ. Mal ɛ wä näk raan. Bi raan ban piny lap rɛɛt. Bi gaat bi gua̱ndiɛn nä ɛ jɛn mal. Bi ciek ba̱ny piny bi gatdɛ nä ɛ jɛn mal in go̱o̱r yɛn ɛ. Jɛn kuak lɛ lo̱o̱k kɔn ɛ ɣöö ɛ mal ɛmɛ nööŋ kɛ ja̱ŋ ɔ cɛ mal. Mi wɛɛ go̱l a mal bɛ na bɛ thil bɛ na bɛ jɔ luc ɣöö ŋu mi cir lɛt. Mɛ lɛ rɔɔdɛ mɛ luŋu. Bɛ bɛ luɔ̱c naath kɔn wä la nhɔkni bi nɛy bɛ luɔ̱c mi mɔ riɛk luŋ bi bɛ kuën nɛy kɛ rɛw diɔ̱k ŋuan. Ram mi lɛ riɛk ŋa ɛ ji̱n Thalpa ɛ ŋän Thalpa ni lɛ riɛk ɔkɛ kä ŋu mɛk ɔ duer ji̱. Ɛ kɛ jam buɔt 1991 ɛ ɔ dunan cɛ la cut. Mi cɛ ku la revenge ba kɔn wi̱c kuanɛ cieŋ from revenge to revenge. Ba ɛ kä ca kɔn nhɔk mɛ ɣöö ni lat mi cuɔlɛ ni 1991 ɛ kä cɛ gɔaa kuäärä ŋän ku loc jɔk kɔn nuɔrä kɔn ɛ jɛ gɔw. La liɛŋ kɔ jiɛn ba jiök ku loc jɔk ba ku lɔ ruac. A kɔn nuɔrä nɔ. Ɣɔn inäk ni kɛ 2013, cuɔl ni 1991. Okay, kä kuɛ loc jɔk yɛn ja̱a̱ŋ ŋän kuanɛ rom kua kɔn bä ba nɛ kɔ ti ca ni thon thil ba kɛ lɛ col. Ko nɛ kɔ ti ca ni bä kɛ muhim ni kä nɛy. Kɛ important kä nɛy. Cia näk ni warɛganä, cia waŋ ni warɛganä. Ti cia waŋ kɛ thuɔɔnä kɛ män kɛ gaat cia na yakä nä. So män kɔn bä, tiakä gaat tiakä män. Kɔ yɛn ja̱a̱ŋ tiakä gaat tiakä män. Kuath rɔ waŋ. Jɛn ba lar yɛn ɔ kärɔa. Lakin mi wiaa bul lɛ rɛɛ Thalpa, ba kɔ Thalpa thi̱i̱ ŋu mi ca duer ji̱. Ma duer Riɛk Macar, kä kɔn diaal kɔn Riɛk Macar. Ey. Ɛ duŋ a i̱ ɣöö, kɔn diaal kɔn a i̱ ɣöö. Ey, ŋu ma ti ka ji̱, ma ti nuɔ̱t teni ka ji̱ ɣöö. Kɔn diaal di dhɔr ku bä waŋ kɛ lo̱c ca wä a i̱ ɣöö. Kä ma ti kɛ naath ɔ, ni kɛ a ji̱ kɛ ji̱ kɛɛl ɔ. Mɛ a ji̱ ma ja̱ŋ, ma ti naath ja̱ŋ ji̱ kɛɛl ɔ. Ma di ni lɛ bi nyɔk weŋ kɛ jɛ ma ji̱ ni ɛ kumɛ. Kumɛ wä bi dee ɛ kumɛ. Bi na ba thiec. Mi wee but ɛ kumɛ ba thiec. So jɛn dee lar yɛn bä pee wunɔ. Banɛ mal kuɔth banɛ da banɛ news ɛ liŋ kä wiaa mi guic ɛ news kä wiaa mi liŋ kä mi tiɛ mi cia jiɛ bä la nyɔa jɛ jɛ kä ŋa. Ni di kɔn tiakä Juba bä. Mɛ tɛkɛ ni ti cia jiɛ la ja ni tiakä Uganda, tiakä Kenya, tiakä ni dhɔl kɔn tɛkɛ Libya ni. Guath diaal mɛ tɛkɛ ni ti ran kɛ jiɛ ti kɛ rol buny ni. Rol buny ni bä pɛdɛ. Rol buny ni bä jɛn pɛdɛ. Ba thiŋ ŋa ni ti gɔw. Ni kɛ ti kɔla gɔr ŋa ŋua.